Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel along an nangkahumri pon thekdun abangphu abangphi atum aphan setame nelitum ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen suri suri akardom nangpajir pon-iklo, kardom. Ilitum Karbi Anglong pen Karbi alunjir kelun pon thek nanai ase karjume nanai nongnam kachethangklong alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Chingbai Tisso alangli kelun pon alunjir setame puthot non akimi Karbi lam kanarjan kabonta pon do pon-ik. Tangte pini labangso alam kanarjan aputhak chethan pon-ik sinang. I can fly. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso alam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thek pon-ik longji lake nongnam kachethangklong manpeng kedo Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon thek nanai abangphu abangphi angbong pen akehai Bipul Terang, akehai Joyram Bey, akehaipi Angana Bora, lapen ke akehai Gautam Ingti. But I feel it. Charna ju senga rongo. Lunsepo Chingbai Tisso alangli amatsi labangso lunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot ta kipi pon-iklo. Mirdong Prakso mate music kipidun abangphu lake akehai Horen Tokbi, alangli ke Behai Studio pen. Labangso alam kanarjan along mohor kenepdun lapen ke editing abangphu lake akehai Sarmon Terang. Makeup artist abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Kejapon mate direction abangphu lake akehai Bipul Terang. Lapen ke co-director lake kehaipi Protima Teronpi. Labangso alam kanarjan setame mohor kenep pon tangprik-iklo lapen ke ilitum kadokave setame prapjin pen labangso alam kanarjan setame non nangkeleji 13 March 2026 arni setame ilitum Arni Kimi Production YouTube channel along setame thek pon-ik longji. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang-ik mepikji. Nanglitum komat amatsi lunsepo Chingbai Tisso alangli alunjir do-an karju pon ning kachingsam pon-ik nanai lo comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Pini avideo kelang pen nanglitum asap abang ning kachingsam pon do pulote video aphan like pira, share pon-ik ra, comments pon-ik ra lapen ke nanglitum jongsi pini arni anta nelitum achannel aphan subscribe pon-ik lang pulote kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi nelitum ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.